Всем привет, bonjour à tous. اليوم غادي ندير لكم une recette vraiment magnifique de salés qui sont très très connus chez moi dans ma pâtisserie, c'est les gouzelem. Donc suivez-moi pour connaître tous les secrets et les astuces de cette recette. Les ingrédients تاع la recette تاعنا تاع اليوم, pour la pâte tout d'abord, عندنا الفرينة, donc 3 verres de farine, عندنا 3 cuillères à soupe تاع الحليب غبرة, عندنا 3 cuillères à soupe تاع الزيت, عندنا مغرف كبير واحد تاع خمارة chimique, وكاين la levure boulangère, donc une cuillère à soupe de levure boulangère, une cuillère à soupe de levure chimique. وعندنا une petite cuillère à sel et une petite cuillère à sucre. وعندنا الماء دافي, ما عندهاش la mesure, donc على حسب ما غادي ترفدنا la pâte تاعنا. ودوك نشوفوا كيفاش غادي نديرو la pâte, c'est très facile. Donc la pâte, elle est vraiment facile à faire. On prend la farine تاعنا, نديرو فيها un petit pied comme ça. نديرو كاع les ingrédients اللي قلنا عليهم, donc غبره تاع الحليب, نديرو les deux levures تاعنا, نديرو ثاني le sucre et le sel. Le sel عمركم ما تخلطوه مع la levure boulangère, sinon ما تطلع لكمش, d'accord? نخلطو شويه هكا. Et là نزيدو شويه الماء. الزيت غادي نزيدوها شويه بعد, ما نزيدهاش. Là on commence avec une cuillère, نخلطو la pâte تاعنا. هنا déjà نديرو بيدينا, c'est mieux. دروك نجمو نزيدو الزيت تاعنا. كيفاش راهي نعجنو. دوك نديروها فوق الطابلة, نجيبو شوية فرينة باش la table تاعنا متلصقش. نصبر شوية, on met la pâte تاعنا فوق الطابلة, نخلوها هكذا. Surtout pas paniquer كي تشوفوا la pâte تاعكم تلصق في يديكم, c'est rien de grave. كاين اللي تبدا تلصق لها تبدا تبانيكي, pas grave, il suffit juste de mettre un peu de farine et le tour est joué. Voilà. دروك نعجنوها شوية فوق الطابلة pour que la pâte تاعنا تكون homogène. Homogène, ça veut dire تكون lisse, تكون كامل كيف كيف, ما يكونوش فيها des boursouflures هكا, des شغل des crevasses. كون تشوفوا كيما راهي هكا مازال ما راهيش homogène. كاين كون تشوفوا كيفاش راهي ما راهيش lisse. Donc الا تشوفوها هكا, remettez un peu de farine sur le plan de travail تاعكم وزيدو عجنوها غير شويه, c'est pas كيما تعجنوا الخبز ولا. نعجنوها même pas 5 minutes. C'est une question de 1 minute ou 2 minutes. Voilà, déjà, نشوف فيها, elle est beaucoup mieux. Elle commence à devenir lisse. Bien sûr, ما خصهاش تلصق في يديكم parce que من بعد غادي نخدمو بها. خاصنا نحلوها وهي تكون bien souple ما تلصقش. Voilà. Dernière fois اللي نزيد الفرينة parce que ça باش تلصق. La pâte تاعنا ماهيش تلصق. Voilà, راهي beaucoup plus homogène que اللي كانت من قبل. دروك غادي نديروها dans une bassine, on va la laisser تخمر. نديروها تخمر, نغطوها avec un torchon, نديروها dans un endroit tiède. Alors دروك غادي نوري لكم les ingrédients pour notre farce, pour la farce des gozleme. Alors نبدو tout d'abord avec les épices. Alors واش عندنا؟ عندنا الفلفل الكحل, الفلفل الاحمر, عندنا سكينجبير, عندنا le curcuma, عندنا ملح, وعندنا زريعة القزبر المطحونة. D'accord, vous pouvez mettre, si vous aimez, le curry. Ça ira très bien. Alors, pour la viande, moi j'ai choisi aujourd'hui la viande de dinde hachée. Donc vous pouvez mettre du poulet haché, vous pouvez mettre du veau haché, même الغنمي haché, il n'y a pas de problème. La viande que vous avez, مهم haché, d'accord. هنا عندنا حبة فلفل الأحمر, حبة فلفل خضر. Si vous aimez que le rouge, vous pouvez mettre que du rouge. C'est très bon. وعندنا un gros oignon coupé en dés, فلفلة ثانية اللي coupée en dés كما راكم تشوفوا. وعندنا توم, شوية توم. Soit deux gousses كبار, soit trois petites كيما انا راه عندي. من بعد غادي نرحوها. D'accord. Normalement, on doit ajouter aussi du persil haché. D'accord, المعدنوس. Mais comme j'en ai pas et que c'est le confinement, donc je ne veux pas sortir risquer ma vie à cause d'un petit ingrédient qui n'est pas nécessaire. Donc je fais avec ce que j'ai. Bon, tout ça, on va le faire revenir dans une poêle. Donc on commencera par les oignons. نديرو شويه زيت في المقله, juste 2 cuillères à soupe ولا. ونبدو on va faire revenir les oignons. نزيدو من بعد la viande تاعنا, les poivrons et les épices. D'accord. On fait revenir les oignons. نزيدو لهم شويه ملح. Toujours quand vous faites revenir vos oignons, زيدو لهم ملح حتى يولوا un peu dorés. البصله تاعنا ولات un peu rose. دروك نجمو نزيدو ال poivrons تاعنا. خلوهم ثاني prennent un peu de couleur. Bon, maintenant c'est le moment باش نزيدو اللحم تاعنا. غادي نخلطوه bien bien. نزيدو déjà les épices تاعنا. Au final, C'est ce que vous devez avoir. Voilà, هاد la couleur. Ça ne doit pas être pâle. Donc c'est pour ça on met du curcuma et الفلفل الأحمر. Et là, normalement, c'est le moment où تزيدوا المعدنوس تاعكم. Comme je vous ai dit, moi j'en ai pas, donc je vais pas en mettre. La farce تاعنا راهي واجده، نطفوا عليها النار وغادي نوجدو la pâte تاعنا. On va la préparer باش نديرو les rissoles. Alors شوفوا la pâte كيفاش راهي طلعت. Maintenant غادي نقلعوها منا، نعجنوها juste un peu. On va former des boules de 50 grammes ونحطوهم sur le plan de travail. Vous farinez légèrement le plan de travail وتوجدوه. Ainsi de suite حتى تكمل la pâte. Alors دروك c'est l'étape, l'avant-dernière étape. Maintenant on va former les gozleme تاعنا. Donc on aura besoin du fromage. Alors n'importe quel fromage portion ولا أنا j'ai choisi le fromage en barre. Donc pour ça on va découper nos parts. Bon, un peu de farine باش نديرو فوق le plan de travail باش ما يلصقناش. خاصنا un rouleau à pâtisserie. On aura besoin dans un verre d'un peu d'eau avec un pinceau. وراهم واجدين les boules تاعنا كيما قلت لكم الساعه. Et on va mettre maintenant notre farce dedans. Je vais vous montrer comment faire. نحلوه mais pas trop non plus. Donc نوريلكم le format qu'il faut. كم تشوفوا la pâte كي خرجت، elle est bien élastique. ولا كيفاش دايره. وهذا هو le format. Je sais pas en centimètres, environ 15 centimètres de diamètre. D'accord. Maintenant on va mettre une cuillère à soupe de notre farce, bien au milieu, centré, comme ça. On va prendre le fromage. Alors le fromage, on le découpe. إلا عندكم هذاك le fromage اللي جاي جاري شوية, vous pouvez le mettre aussi dans une poche à douille, هذاك c'est plus facile. Voilà, vous mettez votre barre du fromage. Maintenant, on va mettre un peu d'eau sur les bords. On ferme d'abord sur les côtés, on appuie bien dans les coins, on dit un peu d'eau, on renferme, on appuie légèrement et là on remet encore un peu d'eau et on plie une dernière fois. Voilà. Vous voyez ce que vous avez là? Maintenant, il faut le prendre et on fait avec ce geste, نطولوه شوية، نطولوه ونسقموه. Vous faites une forme rectangulaire, مستطيل, d'accord? تسقموه باش يجي شباب. Voilà, le gozleme تاعكم il est prêt. Donc vous pouvez le mettre de côté jusqu'à ce que كاع la farce تاعكم تكمل. Vous faites tous vos gozlemes. Alors la quantité اللي درناها tout à l'heure خرجوا لي 19 gozlemes، ها راكم تشوفوا، وباقيين لي deux boules de pâte. La farce كملت لي. Donc هادو les deux boules de pâte ما تقيسوهمش، نجمو تحلوهم finement مع le rouleau à pâtisserie ويخرجوا لكم كيما خبز السوري. ديروهم في طاجين، vous les cuisez des deux côtés، يخرج لكم des galettes. D'accord, maintenant on va passer à la cuisson. Bon, أنا اليوم je vais les cuire dans un tagine électrique. Bon, maintenant نتوما à vous de voir, bien sûr. انا علاش بغيت نديرهم électrique? Parce que la quantité عندي كبيره والطاجين هذا عنده un grand diamètre, donc غادي يدخلوا لي كامل ضربه واحده باش ما نطولش في la cuisson. Voilà, mais vous pouvez le mettre في une poêle ordinaire. Bien, ما ديروا ni الزيت ni دهان ni rien du tout و disposez في مقله ولا في طاجين ناشف, d'accord? Ça cuit sans matière grasse. Donc كي يولوا هكا يليق تقلبوهم. Faut que ça cuise de tous les côtés, hein. Vous vérifiez. لا تلقوهم بيضين كيما هذا مازال نردوه. Voilà, هذا il est bien, هذا مازال اللي راهم sur les côtés ما راهمش cuits. هذا ça y est. C'est bon. Maintenant, il faut les faire cuire sur les côtés. تشوف قلبتهم. Comme les côtés هادو كاع ils sont cuits, وقفوهم كيما هكا باش même هاد les côtés ils cuisent, hein, des deux côtés. Donc on va faire ça ونعاودو نقلبوهم هكا كي يطيبوا. Voilà, راني درت هادو les petites galettes, les deux boules اللي كانوا باقيين sans farce, comme c'est juste de la pâte. حليتهم ودرتهم في الطاجين. Voilà, donc راهم واجدين هما les گوزلم تاعنا, les galettes اللي قلت لك عليهم. Voilà, من الداخل sont très très appétissants, croyez-moi. تشوفوا la pâte, elle est très fine ولا la farce راهي بزاف.